TTADC ni sakthar mongbai rongsringnai rokni thinangni kahamno uansugui phwrwngnai rokni kahamno uansugui tabuk TTADC yapri swkangjak rwngno phuarnani lamao abo hai keno South Zonal Ratanpur o Kwtal ais habanok tangjaknani bwkhak thangui tongo abono tini chasalo holongthai phiyogui reui kha TTADC ni CM Purnochandra Jomatia teibo tongkha logio TTADC ringbejakni EM Robindra Debbarma no khobui MDC Debojit Tripura song omo hai Kwtal ais habanok mannani thangui o kamini rongsringnai rok phwrwngnai rok tabuk belai no kha sranglajak tei o Kwtal holongthai phiyokmani pandao kwbang lukurokni manjakmung nukjakha tei swrwngnai rokni manjakmung haino nukjakha khom kheno. Lekha hambai jotono tini chang Ratanpur IS ni Kwtal Nok Tang Nani bagui kaisa foundation stum chang lain khai lekha haimanja phakachini education ni EM Robindra Debbarma teibo borongran MDC Debojit Tripura sini Phiyok education tongo Mukti Podopal teibo executive engineer tongo Dilip Debbarma teibo chini or local ni ILAC chairman member tei subjonal ni chairman jotono tongo tini chang oro jaga jotono saimano Ratanpur IS lama ni bagui a jaga ni shifting ma khaikha wngkha ke chang oro Kwtal khe haini hai construction khaideni nangkha chini estimate cost wngkha 88 lakh chang bono tini pathor khulawui rokha oro IS Nok Tang Nani bagui chini naharmung TTADC ni naharmung chini education no chang teibo develop khainani bagui kintu chang blai wana ma sungsa chini amchaini o Ratanpur amchaini maximum school no chini single teacher no chang kaham khe ronani bagui bechini wansomung tongo teibo bahike fill up khaima amahairo bechini wansomung tongo chang nayo chini education sector no chang teibo develop khainani bagui pheba chini fund ni crisis blai tongo tani ke norok jotono saime phanangnai chini education taklaini department ni rangma mani 35 lakh approve khaijakha chini 1632 ta school no naikani khainani bagui maintenance khainani bagui borodi administrative cost ni bagui only 35 lakh transfer fund ma education department nge chung jotono allegation ma pahar oncholo school hanya teacher koroi nini school khithai koroi tui koroi hingkangke ADC amchaini lukurok eba kheba rajoni joto lukurok ADC no dos rogo je ADC amchaini school lok hanya kahingke naikhaimaya hai hne kintu practically nung naidi education department 35 lakh bai kuno dino transfer fund asuk kisa bai asuk school kwbang no khaimaya কিন্তু পার্টিকুলার কাইছা ডিপার্টমেন্ট নি কনস্ট্রাকশন নি বাগৈ রাং সফাইমানো বসং দাইবার খাইমে অনেক বড় কুইশন খাইনে আসে মানে তাবক সাবজনাল তাংনানি বাগৈ 88 লাখ খরচ খাইতংমা উনকে বাদ বাকিও তানি খায়া অমক ফাইনান্সিয়াল नि काइसा डिसिप्लिन तंगो जे गाइडलाइन तंगो जे काइसा फान नते काइसा फानो दाइबा खाइमेया जे अमो कंस्ट्रक्शन नि पर्पस नि बागै जों फान माखा जे अरो न जों खरच माखाय जे आसा खायो अमो दाइति न पाइनाय within 1 year ni bising chung pairona ni bagui chini executive rokno chung sanai tei samung tanai no sanai o amsaini lukurokno tei bosung education development khainai ni bagui chrai rokno tei bwskango agau rona ni bagui chini sakthar mung tongnai